shoot. Lumibaw with a floater. Score, 101-98. 3-point lead by Barangay Dulag. Silino to Mejia. Low post play by jersey number 24. Nabitawan ang bola. Best pass for three. 3 points. Swerte niya, swerte niya, swerte si ano, Bisbel, Bisbel, swerte. MVP! MVP! Back to the ball game. Hilo. Gonzales. To Hilo. Pass to Lumibaw. Lumibaw setting screen. 10 to shoot. Lumibaw for three. Short. Rebound by Soriano. Back-to-back threes coming by Lopez. Losing the ball. By Lopez ball. Esplanade. Second throw, that's it. One out of two. Jersey number 11, here comes Gonzales. To De Los Angeles, back to Gonzales. Easy 2 points by Gonzales. Last 1 minute. Apay palagi mo nga ya diretso? Ilo. Number 25 for three, short. Rebound by Perez. Foul, calling jersey number 7. That is your third personal foul. Penalty. First throw is good. Second throw is good again. 4 of 2 on jersey number 21. Lumino, 40 seconds to Ilo. To number 15 for three, short. Rebound by Ilo. Layup is good. Celino. Vesteras. To Perez. That's good. Exclamation point on jersey number 21. Lumino for three. No good again. Foul. Foul on jersey number 2. First throw is good. Second throw is good. Lumino. To Gagawan for three.